Muy bien, bienvenidos al canal de Ángel Lucía Tuve. Dile suscribiros y dale like, chicos. ¿Qué vamos a jugar? A las navidades. Muy bien. ¿Tú también, Lucía? ¿Sí? A ver, Ángel, para jugar a los animales, ¿qué animales tienes tú ahora mismo en la mano? ¿Cómo se llaman? ¿Cómo se llaman? Viven debajo del agua. ¿Cómo se llaman? ¿Tú? Son azules, claro. Aquí. Son delfines. Delfines. Muy bien. A ver, coge otro animalito. Uno que te sepas. ¿Cómo se llama? A ver, Tú. también es azul. Esa es una foca o una morsa. Una morsa, ¿no? Sí. ¿Y eso que tienes en la mano qué es? Otra. De color rosa. Y dorada. Y azul. Un flamenco. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Y viene la vega. ¡Hala, qué bonito! Y a Lucía, a ver. ¿Tú con qué estás jugando? ¿Ese cómo se llama, Ángel? ¿Qué es ese animal? Gallardito. Muy bien, es de color amarillo, pero ¿cómo se llama ese animal? Papa. Jirafa, muy bien, tío. También la bebé jirafa, dile hola, bebé jirafa. Dile hola. A ver, Ángel, ¿cómo se llaman esos? Es de los dos. Gris. Es gris. ¿Y cómo se llaman? La de la. Tú tienes algo. Sí, tiene los dientes blancos. ¿Y cómo se llama ese animal? Hipopótamo. Hipopótamo, muy bien. ¿Ese es rosa, Pipi? Estutada. ¿El flamenco? Sí. Ángel tiene que, el oso panda, que sí. Otro hada. Muy bien, chicos. Y tú tienes un león, Lucía. ¡Hala! ¿Sí? Muy bien. A ver, ¿qué más, chicos? Otro. ¿Cuál es el oso? No, si le tienes en la mano el oso. Le tienes en la mano el oso y es muy grande el oso. Mira, mírale. Enséñaselo a la cámara. Dile, hola, oso. ¿De qué color es el oso? Otro y griego. Y no es griego. ¿Es negro? Y aquí. No sé, ¿no? Marrón clarito. Muy junto asomo la cabeza, miro para un lado y para el otro. ¿Y qué pasó? Que se asustó. Peón, ¿cuáles son los tigres? Ese es un león. A ver, ese sí es un tigre. Mira, ¿ves? Ese es un tigre. ¿Cuál es el león? A ver, enséñame el león. ¿Cuál es el león, el que tienes en la mano? Muy bien. Muy bien. ¿Y qué más? Muy bien. ¿Es un cocodrilo o una lagartija? ¿Sí? Uy. Mi chica. Dile, tú también, ¿a que sí? Cocodrilo. Uy. A ver, ¿esos animalitos cuáles son, campeón? ¿La cebra? Muy bien. ¿Y de qué color son las cebras? ¿Y qué color más? Muy bien. Dile, bueno, chicos, espero que os haya gustado nuestro vídeo de los... La próxima, chicos. Un beso. Adiós. Dile, suscríbete y dale like. Adiós. ¡Mua!